Hastamız bizim için nerelerden gelmiş. Hocam radyo frekansla yırtar mıyım diye geldi. Body mass indeksi yüksek. Yani kilo yüksek boya göre. 2. Kısa ve kalın bir boynu var. Morfolojik olarak, genetik olarak da zaten bir yapısal problem var. Horlama ve beraberindeki uyku apnesi, yani sizin tarif ettiğiniz oturduğum yerde uyuyakalıyorum, bilgisayar başında uykum geliyor gibi hikayeler, sabah yorgunluğu, gün içerisinde iş yapmama, bunlar uyku apnesinin bulguları. Şimdi bu durum burun. Ama asıl problem geniz, küçük dil, yumuşak damak, bademcikler bölgesi, orta kat ve dil kökü. Şimdi o kadar güzel videoda gözüküyor ki horlamanın nereden ve nasıl kaynaklandığını çok demonstratif olarak gösteren bir video. Yani sizin damak yapınız, küçük dil yapınız inanılmaz derecede sıkıntılı. Dil kökünde de hafif derecede problem var. Şimdi tedavi seçeneğini planlarken bu 3 bölgeyi de değerlendirmek gerekiyor. Bizim burnunuzu radyo frekansla ya da herhangi bir cerrahi müdahaleyle açmamız videodaki görüntüyü yok etmeyecek. Hep bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani biz yukarıyı, burnu tedavi etsek de sizin damak yapınız böyleyse horlama geçmez, uyku apnesi geçmez. O yüzden bizim muhakkak damak bölgesini ve dil kökünü çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor.